Iya. Bang, begini, Bang. Nah. Bang, itu emang bener tali plastik. Hah? Tapi belinya di tanah kusir. Biar kata nih muka kayak tiang listrik, gini-gini perawan pada naksir. Oh. Iya. Iya. Ya udah. Timpalannya ada, Bang. Nih. Gak pakai lama. Tong, lanjut. Lawan. Sikat. Bang, di atas papan ada dadu. Ya. Dadu dibikin dari kayu jati. Emang. Bang, kapan tuh saya siap diadu? Udah 5 orang saya kejar mati. Buset, 5 orang oh lantaran lu. Nyebrang, taruh mobil. Ya udah, nggak pakai lama dah. Yo. Bang beli kawat ke Terogong, pulang-pulang nonton wayang golek. Bang lu kalau ngomong jangan terlalu sombong. Muka lu pakai sabun colek. Buset, dikatain sabun colek. Kawan. Bang, anak kecebong main di empang. Ikan sepat jangan dimatiin. Abang kalau ngomong jangan salah gampang, mending kita berantem buat ngebuktiin. Lu ngebuktiin lagi? Iya. Bang ada keju di depan gerbang, itu keju enak dimatiin. Bang lu kalau ngomong paling gampang, maju serangga gua matiin. Ah, wah, lanjut. Ah. Ayo, habisin. Tenang juragan. Kalau sampai kalah juragan turun sendiri dah. Yuk. Bang, nanti broken door itu jawaranya. Nah, tenang aja. Suruh nyusul dulu apa nyusul dulu? Yuk. Habisin. Ya, kondur dah tuh jawaranya. Pusat dah. Ayo. Oh. Ya. Elah, masih aja gue liatin gua. Belum makan. Ya, kebanyakan makan keju. Kebanyakan makan keju. Set dah. Ngomong gampang banget, maju selangkah main matiin. Abis lo, ngosrok. Ada lagi? Tenang Bang, masih ada satu nih. Oh. Bang, dari gua atu. Wah, lu. Paling gede. Gua ya. Tadi gua ngiri ketain. Udah mulai bagong. Ini pongkolnya, Bang. Lah iya pongkolnya ini, Bang. Waduh. Oh badannya gede banget. Lu kuat banting dia? Kagak. Terus kalau nggak mau ngebanting lu mau diapain? Banting. Kita ada dibanting rela. Ya udah, terus lanjutin lawan lu. Tuh, kelarin. Nih juragan udah pegal berdiri. Bang, makan bakwan di belah-belah, kue unti dicampur kue cucur. Lu berani ngelawan gua, hati-hati muka lu gua kejar hancur. Lah emang. Bang, gua belewat sama kue cucur. Terus? Belinya di padang pasir. Buset jauh banget. Lah iya. Lanjut dah. Biar kata muka gua hancur, banyak cowok yang naksir. Cowok. Cowok. Iya. Cewek, kalau cowok pun naksir sama lu. Gua malu. Sama-sama banci jangan-jangan nih. Bang, gua punya kentang sepikul, ya. Taruh di gerobak jatuh ke tanah. Lu apa sih, Bang? Hah? Lu lupa? Ya elah elah, udah diajarin dari jam Isa pakai lupa. Ikutin gua. Mau tahu? Enggak. Nih. Mau lah. Bang dulu rawa, sekarang kali kanal. Bang dulu rawa, sekarang kali kanal. Banyak ikan mujair pada mabok. Banyak ikan mujair pada mabok. Nih gua jawara terkenal. Nih gua jawara terkenal. Kalau buang air kagak pernah cebok. Suwe banget sih lu pakai lupa. Yaudah lanjut. Lu mau berantem apa gimana? Lah berantem lah. Ah jadi up. Ayo habisin, gak pakai lama. Tenang kan. Kalau sampai ini kalah kan, ya mau nggak mau dah. Turun. Lawan sendiri, kita pulang. Mana lawan gua? Lawan gua mana? Mana lawan gua? Oh no! Dah. Buset, belum ngopi namanya ngantuk. Dah, mau ngapain tuh dia? Buset, pakai golok nih gimana Gan? Biarin pakai golok Gan. Beli. Nah, kalau dibacok beneran gimana Gan? Nggak apa-apa. Bujuk. Iya, kagak ngapa-ngapa. Lono jawara saya. Buset. Ya udah dah. Buset dah, pakai golok. Asli tuh, asli Gan, bukan plastik. Bagaimana? Tuh, BPJS bagaimana Gan? Belum buat dia. Ya udah biarin. Lanjut dah. Lanjut. Awas. Buset dah. Ay. Wes. Nah, lo rasain lo. Potong-potong dah lo. Biarin. Bikin kambing guling. Awas. Buset, awas. Oh. Ya lo, wah, gak kalah lagi dah. Tuh, buset dah. Ya elah. Oh, gua kata juga apa? Bagaimana nih bang? Udah kelar urusannya? Hah? Lu makan tadi sebakul banyak banget, sekarang masih kalah juga lu, bangetan banget lu. La ilaha illallah. Bagaimana? Jadi begini bang, Ah, bang ke Tanah Abang beli kain rubat, Ya. mau dijual di pasar Kranji. Jadinya. Soal berantem emang abang hebat, Hah. tapi saya pengen dengar tuan muda bisa mengaji. Ayo. Oh, jadi harus ngaji nih bang. Udah bisa bang. Syarat terakhir. Syarat terakhir. Mutlak. Mutlak. Tidak ada lagi. Kagak ada lagi. Jadi, saya tanya dulu juragan saya. Dan? Ya. Enggak. Ya Allah ya Robi. Juragan mau ijab kabul masa kagak bisa ngaji? Alif lempeng bak bengkok, nasi mateng saya caplok. Ini jadi ngaji yang mana? Ada. Perwakilan. Ya, ayo wakilnya siapa nih? Oh ini abang, ya. Silakan. Oh jadi ini bang, yang mau ngaji. Bentar bang. Apa lagi nih? Ada buah pepaya banyak yang muluk. Jadinya? Mau di jus mana blendernya? Terus? Yang saya minta nggak muluk-muluk. Hah? Cuma 30 jus berikut artinya. Wah kalau begitu sah bang. Sah apa bang? Sah, saya balik lagi. Ya ilah ilah, masih ngambekan aja ya. Lah sekarang begini aja bang, kalau ngaji 30 juz berikut artinya, lah juragan saya keburu pegel berdiri. Udah jadi udah Ngaji. Ngaji. Ya begitu dong, kira-kira syaratnya. Ngambek saya udah tua. Allahumma shalli wa sallim. Allahumma shalli wa sallim wa zid wa dib wa an'im wa tafaddal wa barik بجلالك وكمالك على زين العباد وأشرف عبادك أسعد العرب والعجب وإمام طيبة والحرم وترجمان بلسان القدم ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم زده شرفا يا رب وكرما وتعظيما ورفعة ومهابة وبرا ورضي الله تبارك وتعالى عن ذوي الفخر العلي القدر الجليل ساداتنا وإمتنا وموالينا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي الحسن ثم الحسين وعن بقية الصحابة وقرابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah. Oh bang, bagaimana bang? Ngantuk bang. Ya Allah ya Rob. Bagaimana? Bang, ikan berenang di telaga, Ambil satu, tolong jangan dimatiin. Iya. Saya senang dan juragan kepala bangga. Itu mantu yang kita arep-arepin. Alhamdulillah. Jadi diterima nih, Bang. Diterima, Bang. Bisa masuk? Bisa, Bang. Kalau begitu bakar terasi jangan ditusuk, mancing bawal di dalam kolam renang. Terima kasih diizinin masuk. Saya kawal nih juragan muda biar tenang. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan juragan bisa masuk garis rombongan.